Udah efek corona tu. Kan nak sekolah kan. Lewat kan. Lantak je dah dia. Tengok dengan tu dah. Aja tu, Kak. Babi tu, Kak. Mana yang kurang jauh tu, lantaknyo gitu, ah. betul. Itu nak ka badaki tu, tu. Ako nan baburu. Ko indak, ko baburu. Ko baburu. Hai, guys. Ah, tumbek lah ya, loceng muncuan yang tu ah. Duduak dulu, Pak. Kenapa anak ke bawah ni, Mang? Ini ke bawah ni, ya. Ini mah tanah, ya. Mah barang. Bongah lalu. Kalau di bawah ni, dia ada. Dia ada buah ni. Tapi ka bawah ka ma yo, Pak? Onde sonsang. Onde sonsang. Mamakan panjang sawana basosoh. Rancak antah kaki tu. Kalau disuruah di rumah kan dia bagunjiang kan. Dia lah kacicik anak. Kenyang parik aja. Tapanyakik awak mah. Apabilo kanyang, tu kan ndak muah dia batambuah tadi dah. Katuak tibo sakali. Hanyo ajak lah rumah. Antek ya. Baburu, dari Baburu. Buruan Pamatang Panjang. Ah, Buruan Pamatang Panjang. Kabupaten Sijunjuang.